Eitaka eririkugambwaho ririho abantu abarikurenga omuri rukumi. John Bahikire, otarikumumanywa omu kicweka eki, naagambwa kuba abaire naayenda kusinga eitaka eri omu banka ou kimanyiirwe. Nikigambwa ngu John Bahikire akakozesa oburyo bw'ekishobobo yaatunga ekyapa ky'eitaka eriri aha buhango bwa hectares bitaano. Neegamba ngu oku yaagitungire akagitunga akakozesa akakiiko ka Rugaaga Town Council kandi egyo eri Rushasha Sub County. Naabagira nti ekyo mubaze mwemerereho tureebe. Hati Rugaaga Town Council kandi Rugaaga Town Council terikushika Kashasha kandi egyo eriya ni Rushasha Sub County nikimanyisa ngu ekyo kiri null and void. Mukuru w'entebe ya kataano ahabwa disiturikiti ya Isingiro Aaron Turahi yashoboorora oku bagyerizeho kuronda Bahikire John n'ebikumukwataho akabura. Tinkumumanya. Naterera Wilber. Baterera Chairman LC1 arahi? Chairman LC1 ningira tinkumanya nawe ari omu bihe. Bamuterera ati ogwo tinkumumanya. Tinkumanya iwe LC2 yabakuteriire. Ati nti munyoherereze endangamuntu. Endangamuntu negamba Mbarara. Eh! Naamanya ngu eshaaha yoona abantu bangye naaba ntakozire ekirikubaasika nibaija kubiiha omu itaka. Bamwe aha batuura baayoreka oku batungire ekikangabwa ky'okubingwa aha itaka ryabo. Turi aho tukiri aho twagwerwa akagwe twahurira ngu hariho omuntu ariyo nabinga abantu aha mata garikwingana hiika bitaano n'okurengamu. Kandi ku tubaire twashoberwa nikwo kweta chairman LC5 ngu abaase kutuyamba. Ekikangabwa eki tugwireho ahabw'okugira ngu mbwenu batuteire ekyapa twayeta chairman LC5 eriizooba na RDC n'ahabw'ekyo baatugumya mbwenu baatuha amaani kugira ngu ekyapa ekyo kihweire n'ahabw'ekyo turasiima chairman LC5 na RDC. Kamuhangire Barugwokwe, ori chairman wa Kiyenje yashoboorora oku batwire nibateganisibwa aha itaka eri okuhitsya na hati. Ningurenga omu myaka 27. Obu omu myaka egyo 27 hariho emyaka erikurabamu erabamu kuteganisibwa munonga munonga. Okubanza tukateganisibwa abaana ababaire batema etookye twatsigara twaba abooro omu buhene. Ada Nasiima, Old RDC Isingiro District yagira ngu kuruga hati tihakiriho okwikiriza abasaveya kukora omurimo gw'eitaka ryona bataikiriziibwe. Nimwenda omu ofiisi. Nasindika complainant akuretere details z'omusaveya ogu nawe omu rukiiko rwa Monday nimwendamu. Kwonka gavana niinyenda kukusapotinga kikumi ha kindi ngu titukyenda musaveya weena kugaruka omuri Isingiro atarabire omu ofiisi y'omusaveya waitu wa district. Obushuma bw'eitaka ni kimwe aha bintu ebikuraaza kuba abaturagye omu.